bu savaşın maliyetini donduran stratejik bir mola olarak görmek lazım. Yani 300 milyar dolarsa bunu işte derler ya babasının hayrına vermeyecek. Kara kaşına kara gözüne de vermeyecek. Can suyuna ihtiyacı var. Şimdi ben şunu hep söylüyorum. İran kaybetmediyse kazandı, Amerika Birleşik Devletleri kazanamadıysa kaybetti. Ama zaten İran'ın elindeki en büyük silah belirsizlik. Hep bunu söylüyorum. Bilinmezlik en büyük silahtır aslında. Çünkü tahmin edemiyorlar sizi. Zayiat var, büyük bir ekonomik kriz var, bunun maliyeti var. Şimdi 60 gündür 6 saatte de her şey olabilir. 6 dakikada bile her şey olabilir. Çünkü karşınızda İsrail gibi bir katliam devleti var. Furkan Hocam, GZT'ye hoş geldiniz. Hoş buldum Zeynep Hanım. Bugün Amerika Birleşik Devletleri ve İran arasındaki ateşkes maddeleriyle ilgili kritik detayları konuşacağız. Ama ondan önce bizi izleyen her 10 kişiden 6'sının kanalımıza abone olmadığını görüyoruz biz analizlerimizde. Sizin bu konuyla ilgili söylemek istediğiniz bir şey olur mu acaba? Tabii öncelikle çok tebrik ediyorum GZT ekibini. Bu anlamda büyük bir farkındalık yarattınız ve sadece Türkiye değil, Türkiye sınırlarını aşan bir etki alanınız var. Dolayısıyla evet, herkes seyrediyor ama herkesin de üye olmasını, abone olmasını da buradan çağrısını yapmamız lazım. Çünkü bu kıymetli bilgilerden istifade edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Verilen analiz bilgileri, veriler ve analitik bir program anlayışınızda olduğu için ben bunun muhakkak teveccüh görmesi isterim ve daha çok kişinin abone olmasıyla da bence herkesin bu bilgilerden istifade etmesini diliyorum ve buradan da izleyicilerimize bizleri izlerken aşağıdaki abone ol butonuna tıklamalarını da buradan istirham ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hocam, anlaşmanın 6. maddesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin 300 milyar dolarlık bir plan geliştireceğiyle ilgili bir detay var aslında. Bu ne için, niye var ve neden önemli? Şimdi burada tabii ki ilk önce bu barış anlaşması mı, ateşkes anlaşması mı diye hep tartışıyoruz ya. Aslında baktığımızda bu bir barış anlaşması değil. Bu savaşın maliyetini donduran stratejik bir mola olarak görmek lazım. Şimdi bu stratejik bir molaysa, yani tam bir mutlak barış anlaşması yoksa, o 60 gün sonunda neyle karşılaşacağız? Şimdi burada tarafların ihtiyacı olan şey ne? Evet, İran'a baktığımız zaman savaş öncesinde ciddi bir ekonomik bunalım var. Ciddi bir siyasi çalkantı var. Ve bu 79 devriminden beri uygulanan yaptırımlar sebebiyle de devletin zaten ciddi bir maddi kriz içerisinde olduğunu görüyoruz her anlamda. Şimdi dolayısıyla savaşın da getirmiş olduğu ciddi bir yük var. Yani ciddi bir yıkım var. Altyapıda, üst yapıda, her anlamda. Dolayısıyla İran'ın önceliği bence finansal bir rahatlama. Şimdi bu kendi öz kaynaklarıyla gerçekleşmesi oldukça imkansız. Efendim işte zaten Rusya ve Çin stratejik ortakları biliyorsunuz bu anlamda destek veriyorlardı ama sonuçta oradan gelen destek de bir yere kadar. Dolayısıyla şu anda acil bir can suyuna ihtiyacı var. Şimdi 300 milyar dolar meselesi de çok tartışıldı. Özellikle Donald Trump'ın işte biz para teklif edeceğiz gibi bir söylentiyle beraber anlaşın, size şu kadar para vereceğiz gibi ticari bir mutabakat imzalanacak veya ticari bir mutabakat sağlanacakmış gibi bir hava yaratıldı ama bu sonra yalanlandı da biz böyle bir teklifte bulunmadık veya İran tarafı böyle teklif almadık şeklinde söylemleri oldu. Ama işin realitesinde sonunda, daha doğrusu başında konuştuğumuz yaptırımlar içerisindeki mal varlıkların çözülmesi, yani dondurulmuş mal varlıkların çözülmesi noktasında İran'ın zaten talebi var ve 24 milyar dolarlık mesele de zaten bu rakam da o dondurulmuş varlıklar üzerindeki bir rakam, bir maliyet. Şimdi dolayısıyla bu fiyatlama üzerinden 300 milyar dolar gerçekten bu anlaşma metni imzalanırsa ya da 60 günün sonunda herhangi bir taraflar bu ateşkesi bozmazsa bu kadar para mı, bunun daha aşağısı mı, daha üstü mü, bunu tam bilemiyoruz. Fakat anlaşma metni içerisinde tam olarak rakam yazacaksa eğer, şimdi anlaşma metni içerisinde tam olarak rakam yazacaksa, o zaman bu paranın neyin karşılığında vereceği de önemli. Yani 300 milyar dolarsa bunu işte derler ya babasının hayrına vermeyecek. Kara kaşına kara gözüne de vermeyecek. Donald Trump bir ticaret adamı olarak bir şeyin karşılığında. O zaman İran neyden vazgeçecek? Şimdi biz maddeleri konuşuyoruz ama Zeynep Hanım, gördüğümüz maddeler var, bizim görmediğimiz maddeler var. Yani perde arkasında off the record dediğimiz kayıt dışı pazarlığın da ben olduğunu düşünüyorum. Bu noktada benim şüpheli olduğum yerler petrol kuyuları ve buradaki enerji sahaları üzerinde Amerika Birleşik Devletleri acaba hak iddia edecek mi? Ya da limanlar üzerinden pay isteyecek mi? Hürmüz'den geçişler üzerinden mesela pay isteyecek mi? Bir Hürmüz boğaz rejimi kurulacak mı? Bunları daha önce de konuşmuştuk biliyorsunuz. Dolayısıyla bu 300 milyar dolarlık mesele sadece bu işin alın size bu kadar para, altyapınızı, üst yapınızı tamir edin mi? Yoksa ben sana bu parayı azını veya çoğunu vereceğim ama sen de bunun karşılığında bana bunu vaat edeceksin. Ama şundan vazgeçmeyeceğini iddia ediyorum ben İran'ın. Birincisi balistik füze kapasitesini
den vazgeçmek veya onu çok düşük menzilliye doğru çekmek. İkincisi Trump bunu söyledi ama ben kesinlikle nükleer silah üreteceklerine inanmıyorum. Üretirlerse de bombalamaya devam ederiz demişti. Şimdi orada Trump tabii kendi psikolojik harp yöntemlerini kullanıyor. Ama İran'ın da ben 465 kiloya kadar getirdiği uranyum zenginleştirme oranını düşürmeyeceğini ya da en azından uranyumdan vazgeçmeyeceğini düşünüyorum Zeynep Hanım. Çünkü bu Irakçı da söylemişti, bir vatan meselesi demişti nükleer mesele açısından. Zaten dedi biz nükleer silah üretmeyeceğiz ki. Böyle bir iddiamız da olmaz ama siz bize hep nükleer silah üreteceğiz diye hedef tahtasına oturttunuz. İsrail'in kışkırtmalarına sebep oldunuz. Ve bu savaşta o yüzden çıktı. Ama biz kesinlikle nükleer silah üretmeyeceğiz diyen bir İran var karşımızda. Şimdi dolayısıyla buradaki Obama dönemine de atıfta bulundu biliyorsunuz. Obama'ya da hakaret etti. İşte Obama para teklif etmişti, beceremedi. Şimdi Obama dönemine bakıyorsunuz. Orada Atom Enerjisi Kurumu'nun denetimine açılmış, müfettişlerine açılmış bir İran karşımızda var. Sentrifüj tesisleri var. Daha şeffaf bir dönem olarak görebiliriz bunu. Yani Türkiye'de vardı biliyorsunuz. Brezilya Devlet Başkanı Lula, Sayın Cumhurbaşkanı İran. Şimdi bu süreç sonra ne oldu? Baltalandı. Yani Trump ilk döneminde bu süreci dondurdu. Biden döneminde yine biraz ilerlendi ama kendi ikinci döneminde yine durdurdu. Şimdi dolayısıyla ben burada bu nükleer mesele ve balistik füze meselesi, hatta rejim konusunda biliyorsun Trump en son dedi ki işte rejim hani devrilmiş devrilmemiş çok da umurumda değil demeye getirdi. Yani demek ki bu iş böyle olmayacak. O da kabullendi. Değil böyle halk ayaklanması veya o da olmayacak veya işgalle, silahlı bombayla da bu iş olmayacak. O zaman madem rejim kontrol edilebilir bir rejim olsun benim açımdan. O atom bombası da üretmeyeceklerini zaten garanti ediyorlar. Ben bundan da bir başarı hikayesi yazayım. Sonra diyeyim ki işte bakın biz Amerika olarak bahşediyoruz. Bahşeden bir devlet pozisyonuna kendini getirmek gibi görüyorum. Hocam aslında 8. maddede siz de söylediğiniz gibi bir nükleer silah mevzusu var. İşte tamamen zenginleştirilmiş uranyumdan da arınılacağına dair bir anlaşmaya varıldığını söylüyorlar aslında. Ama siz hani vazgeçmeyeceğini de söylediniz. Sizce İran bu 60 günlük süreçte bununla ilgili başka bir kural mı getirecek yoksa tamamen gerçekten uranyumundan vazgeçecek mi sizce? Ben uranyumdan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Çünkü bu özellikle biliyorsun Atom for Peace, barışın atom çalışmaları ortaklığı şeklinde Şah döneminde başlayan bir süreç. 1950'lerde başlayan bir süreç. İran İslam Devrimi ile beraber bu daha sonra Hümeyni'nin fetvasıyla yasaklandı. 90'lı yılların başında tekrar zenginleştirme ama bu sefer biz sadece bunu kendi barışçıl amaçlarımız için kesinlikle atom bombası üretmeyecek üretecek kapasite getirmeyeceğiz dediler. Bunu ifade ettiler. Bizim böyle bir niyetimiz yok dediler ama şimdi çevrenizde hani ben Pakistan'ı tabii ayrıtıyorum ama İsrail gibi bir devlet var. Yani İsrail'in elinde atom silahı varken, nükleer silah varken, İran'ı bununla vurmakla tehdit ederken İran şöyle söyleyeyim bunu bir caydırıcılık unsuru olarak kullanmamasını bekleyemeyiz. Bizim açımızdan da tehdit. Evet biz de istemeyiz İran'ın nükleer bir devlet olmasını ama etrafınız, coğrafyanız nükleerleşirken nasıl kayıtsız kalabilirsiniz? O zaman İsrail de açsın depolarını, nükleer silahlarını çıkarsın. Desin ki ben vazgeçtim. Ama bunu Trump da itiraf etmişti nükleer silah elinde olduğunu İsrail'in. Şimdi dolayısıyla burada İran bu kartından daha doğrusu bu diplomatik manevra sahasından vazgeçmeyecek. Yani vazgeçmez de şimdi mantıklı düşündüğümüzde bu sefer ne oluyor? İran'ı siz teslim almış oluyorsunuz. Yani birincisi şu var Zeynep Hanım. Eğer elindeki uranyumu teslim ederse birincisi ben evet nükleer silah geliştirmek üzere uranyumumu geliştiriyordum ve ben bu savaşı kaybettiğim için vermek zorunda kaldım algısı oluşur. İkincisi halkınızı merak etmeyin tüm baskılara rağmen biz burada kendi enerjimizi, kendi silahımızı üretme noktasında bir noktaya geliyor ama bu bizim için büyük bir caydırıcılık unsurdur diye ikna ettiği tabanından da ciddi çatlamalar gelir. Yani bunu ben kesinlikle kabul edeceklerini düşünmüyorum. Balistik füze meselesi de işte Şahaplar, Siciller, Fettahlar da en son video yayınlamıştı hatırlayın. Texas petrol sahasını vuracak kadar elimizde uzun menzilli balistik füzeler var dedi. Var veya yok bilmiyoruz. Ama zaten İran'ın elindeki en büyük silah belirsizlik. Hep bunu söylüyorum. Yani bilinmezlik en büyük silahtır aslında. Çünkü tahmin edemiyorlar sizi. Bakın bitti dedi Trump. En son kaç tane füze yolladı İsrail'e. Yani vurabiliyor. Hala var. Dolayısıyla demek ki bu kapasitesi yok olmamış. Yani bu manada ben Zeynep Hanım kesinlikle bundan vazgeçtik diyeceklerini düşünmüyorum. Ama şu olabilir. Buyurun kapılarımız açık. Buyurun teftişlerinizi yapın. Bizim bu uranyum zenginleştirmemiz kendi milli çıkarlarımız içindir. Ama bu çalışmalarımızda size teslim etmeyiz diye de bir şerh koyacaktır. Bir kompartıman siyaset takip edecektir diye düşünüyorum. Hocam 2. maddede 60 günlük bir sonuca varma süreci olduğu ile ilgili bir detay var aslında. 60 gün sizce nasıl değerlendirilecek iki taraf tarafından? Yani 60 günün sonunda bir kalıcı süreç bekliyor musunuz yoksa bu 60 günde bizi farklı olaylar bekliyor olabilir mi? Şimdi 60 gündür 6 saatte de her şey olabilir. 6 dakikada bile her şey olabilir. Çünkü karşınızda İsrail gibi bir katliam devleti var. Bir soykırımcı devlet var. Ve zaten o Lübnan'la Gazze katliamlarını yaparken
İran Savaşı da o kendi katliamlarına bir şal atıyordu. Yani ben burada, siz orada onu konuşuyorsunuz. Hürmüz açılacak mı, kapanacak mı? Efendim işte Amerika ile İran barışacak mı derken ben orada Lübnan'a saldırmaya devam ediyorum. Ben orada Gazze'ye saldırmaya, Filistin'e saldırmaya devam ediyorum. Ben orada Doğu Akdeniz'e, Leviathan'da Türkiye'ye karşı bir şer ortaklığı inşa ediyorum. Güney Kıbrıs Rum yönetimi, Yunanistan, İsrail, Hindistan diğer taraftan onlara destek veriyor. Şimdi dolayısıyla bu 60 gün süre aslında ciddi bir nasıl diyelim, bir test dönemi olacak. Bir nasıl diyelim, stratejik bir mola mıdır bu? Gerçekten barış için tarafların bir araya geleceği, hep barışı düşünecekleri bir dönem mi olacak? Yoksa İsrail'in ben hangi fırsattan faydalanırım da bu barışı baltalarım dediği bir dönem mi olacak? Şimdi bence Trump bunu kesinlikle istemiyor. Yani Donald Trump, ben 60 gün boyunca sükunet istiyorum, uhulet istiyorum ve bu şekilde ben kendi seçmenime de bir başarı hikayesiyle seçime girmek istiyorum. Ama İsrail diyor hayır, yapamaz. Şimdi ne dedi hatırlayın? Siyonist Bakan Ben Gvir, bu bizim anlaşmamız değil, bu Amerika'nın anlaşması dedi. Smotrich, buna üçü de Siyonist bakanlar biliyorsunuz. O da hayır dedi, bizim anlaşmamız değil. Şimdi daha sonra Ben Gvir, özür dilerim, Jared Kushner ve Steve Witkoff hedef tahtası oturtuldu ve siz bizi sattınız şeklinde manşetler atıldı. Yani hain ilan edildiler aslında. Witkoff kim? İbrahim Anlaşmaları'nın mimarı. Tamam, bu sizin adamınız. Jared Kushner de çok ünlü bir Yahudi aile. Bu Kudüs'e taşıma, hadisi başkenti, büyük ev hepsini yapan başında olan isim. Ne oldu? Niye kötü oldu bu isimler şimdi? O zaman aklımıza şu geliyor. Acaba Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'a Kushner ve Witkoff üzerinden bir mektup mu gönderiliyor? Yani aslında Kushner'le Witkoff'u tehdit ediyor ama esasında Trump'a hedef gösteriyorlar. Ve Trump'a aklını başına topla. Biz seni 28 Şubat öncesi Epstein dosyaları ve suikast girişimleriyle hizaya soktuk. Şimdi sen tekrar bu akstan çıkıyorsun. Bu makastan ayrılıyorsun. Buna müsaade etmeyiz, bedelini ödersin mesajını ben algıladım açıkçası. Trump da dedi ki hayır, ben dedi dümen bende, direksiyon bende dedi. Hodri meydan demeye getirdi. Önemli bir çıkıştı. Diyeceksiniz ki Trump ne zaman aslında bu Siyonizm şebekesine isyan etmiş olur? John F. Kennedy gibi, ki Kennedy'nin öldürülmesi de biliyorsunuz İsrail'in şartlı menfaatlerine karşı çıkmasıydı. Filistin meselesinin arkasında durmasıydı. Bu çok kıymetlidir. Kendi sözlü ifadeleri var. Filistin'de adil bir çözüm olmalıdır diye John F. Kennedy'nin. Çıkacak Trump diyecek ki televizyona, Amerikan televizyonlarına, ben Amerikan devlet başkanı olarak bütün inisiyatifim ve yetkilerimle İsrail'e olan ekonomik ve askeri desteğimi kesiyorum. Tek cümle. O zaman siz görün şamatayı. O zaman siz görün karnavalı. Şimdi o raddeye doğru gelir mi bilmiyorum. Çok zor. Çok zor. O kadar beklemeyelim ama Trump'ın şu çıkışı bile bence, bakalım döner mi, başka bir şey mi, onu bilemeyiz. Ama şu çıkışı bile, bu savaş yeter, bu savaş benim savaşım değil, bu İsrail'in kendi çıkar, Netanyahu'nun koltuğunu koruması için bir savaş. İşte Yair Lapid, Naftali Bennett arkadan hazırlanıyorlar. Bunlar zaten aynı siyasetin adamları, değişen bir şey yok. Dolayısıyla Amerikan seçmeninin de efendim biz İsrail'in taşeronu değiliz, biz İsrail'in taşıyıcısı değiliz, yeter artık demesinin ciddi bir bence yansımasıdır. Bu sosyal medya, işte burada Türkiye'nin de bence çok başarısı var. Bence bunu atlamamamız lazım. Her şeyi sosyal medya ve görsel, işitsel medyada, bunu GZT de dahil, dolaylı değil direkt olarak tüm çıplaklığıyla multi dil olarak, multilingual diyoruz ya, çok dilli olarak anlatmak. Herkes dinliyor. Sumut filosunda Hristiyan yok muydu? Ateist yok muydu? Veya işte Budist yok muydu? Her renkten insanlar vardı. Ama neydi mesele? İnsanlık davası. Bu bir din meselesi, bu bir insanlık meselesi. Eskiden bu kadar değildi Zeynep Hanım. Dolayısıyla ben özellikle bu süreci Amerikan siyaseti bakımından da bir kırılma olarak görüyorum. Tabii 60 günün sonunda 59. gün bile her şey olabilir. 61. güne geldiğimizde ıslak imzalarla nasıl diyelim, Birleşmiş Milletler garantisi diyeceğim ama o ne kadar etkili olur? Ama en azından güçle beraber çevrelenecek bir anlaşma metni olursa o zaman rahat edebileceğiz gibi geliyor. Fakat biraz realite olursak bugünlere uzağız. Çünkü bunu biraz Ukrayna meselesi gibi uzun yıllar kullanmak isteyen bir kesim de var. Hocam, işin en önemli kısımlarından biri de Hürmüz, zaten biliyoruz. Evet. Ve 4. maddede Hürmüz'deki ablukanın yaklaşık 30 gün içinde kalkacağı söyleniyor. Bu nasıl olacak? Kademeli bir şey mi? Yoksa burada başka bir planları mı var? Hürmüz'de ne olacak önümüzdeki 30 gün? Şimdi şöyle, Hürmüz'de kademeli olarak evet, yani hem Hürmüz'ün kapatılması, mayınların temizletilmesi ve ablukanın da yavaş yavaş kaldırılması. Şimdi iki tarafta burada ihtiyatlı davranıyor tabii Zeynep Hanım. Çünkü hala birbirlerine güvenmeyen taraflı olarak görmek gerekiyor bunu. Hem İran'a hem Amerika Birleşik Devletleri'ne. Çünkü her an işte saldırı veya herhangi bir provokasyon, 5. Gol faaliyeti de olabilir. Başka yönden istihbarati bir saldırı da olabilir. Şimdi Hürmüz'ün açılmasının faydası kime olacak? Sadece Körfez ülkeleri mi? Hayır. Hepimize faydası olacak. Birincisi,
enerji fiyatlarında gevşeme olacak ki şu anda bunu yansımalarını görüyoruz. 83-84 dolar bandına kadar geriledi. İkincisi küresel ticaret rotalarında rahatlama olacak. Bu zaten biliyorsunuz yeni İpek yolu ve yeni baharat yolu IMEC bunun da hesabı olan bir operasyon, bir hattan bahsediyoruz. Hem Basra hem Babülmendeb'den Kızıldeniz'e. Oradan da büyük bir rahatlama gelecek lojistik taşımacılıkta. Ve İran'ın pazarlık gücü azalmış olsa bile de tam olarak bitmeyeceğini de göreceğiz. Bu da önemli. Şimdi çünkü şu önemli, bunu da söylemek lazım. Notlarımda da almıştım Zeynep Hanım. İran şunu ilan etti dünyaya. Ben istersen bu boğazı küresel kriz başlığı haline getirebilirim. Yani jeoekonomik bir kart olarak bunu masaya vurdu ve hepimiz de bunu hissettik. Dolayısıyla bu açılması demek İran'ın artık kozlarından arındığı anlamına gelmeyecek. Ama Hürmüz'ün işte ablukanın kaldırılması, yavaş yavaş çözülmesi, evet 30 gün, 20 gün, 15 gün sonunda o sürecin sonunda çözüleceğini, açılacağına emin olacak mıyız? İnşallah olacağız ve o zaman zaten her şey biraz daha düzelmiş olacak. Ama bilhassa Hürmüz Boğazı'nın yeni yönetim sistemi noktasında da bir anlaşma olması gerekiyor. Çünkü işte İran diyor ki ben buradan para alacağım. Umman'la beraber yöneteceğiz gibi. Hayır, burası uluslararası bir su yolu. Para vermek zorunda değil oradan geçen devletler veya o bandıraya ait olan gemiler. Dolayısıyla böyle bir şey de olmaz. Bakalım o konu, yani Hürmüz'ün sistemini, yönetim sisteminde konuşacağımız günlerde gelecek. Peki hocam, bu anlaşmanın bir önceki anlaşmadan farkı neydi sizce? Daha önceki konuşmalardan, görüşmelerden farkı neydi? Şimdi o 28 Şubat öncesindeki görüşmelerde de aslında bir vaziyete gelinecek. Yani bir belki anlaşma metni olacak. Irakçı ifade etti zaten. Yani biz görüşüyorduk, hem işte bu nükleer mesele hem balistik füzeler, bu noktalarda anlaşma üzerinde bir şeyler yapmaya çalışıyorduk ama siz savaşı başlattınız, baltaladınız bu süreci. Bir anda yok ettiniz dedi. Şimdi o süreç biraz daha nasıl diyelim yumuşak kaldı diyebiliriz. Türkiye'de biliyorsunuz o süreçteydi. İşte Cenevre'de, Umman'da oldu. Hatta bir tur daha görüşmeler olacaktı. 28 Şubat'ta Amerika saldırdı İran'a ve masa devrildi. Ama şimdi burada denildi ki silahlar sustu. Artık saldırmayacağız. İşte siz de saldırmayacaksınız. Bu sefer sahada da bir karşılık olacak. Ama ben bir fark göremiyorum şu anlamda. 28 Şubat öncesinde Hürmüz açıktı zaten. Savaşta kapandı. Şimdi açtık diye bayram edeceğiz neredeyse. Yani nereden nereye gelindi ben de bilmiyorum. Yani 28 Şubat'tan bugüne başladığımız yerde miyiz yoksa ileri bir noktada mıyız? Onu kestirmek zor. Ama bence hani taraflar arasında birbirlerinin üstünlük noktasında bir durum var mı? Bence yok. Zayiat var. Büyük bir ekonomik kriz var. Bunun maliyeti var. Şu denebilir. Evet, rejim devamlılığını kanıtladı. Tüm kayıplara rağmen. İran coğrafi bir güç olduğunu gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in artık silahı, tabancası veya işte sahada koruyucusu olmak istemediğini, bundan sıkıldığını gösterdi. Ama tamam, hepsini Amerika'dan bahsetmiyorum. O derin Amerika, o farklı bir şey. Bence bunları gördük Zeynep Hanım. Ama bundan sonraki süreç özellikle İsrail'in Lübnan'da ve Gazze'de, Filistin'de hangi katliam boyutuna ulaştırıp ulaştırmayacağını da test sahası olacak. Onu da biraz takip etmek gerekiyor. Evet hocam, Lübnan da zaten anlaşmanın içindeydi. Ama ben bunun yanında bir de şey sormak istiyorum. Hocam, sizce bu anlaşma noktasına gelirken taviz veren ilk taraf kimdi? Ve sizce bu savaşı kim kazandı, kim kaybetti? Ben sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Şimdi ben şunu hep söylüyorum. İran kaybetmediyse kazandı, Amerika Birleşik Devletleri kazanamadıysa kaybetti. Şimdi diyeceksiniz ki birbiri arasında fark var mı? Evet var. Çünkü İran zafer ilan edemedi ama kaybetmedi. Amerika Birleşik Devletleri de zafer ilan edemedi ama ikisinin konumlarına baktığımızda zaten Amerika'nın silahlı gücüyle İran'ın silahlı gücünü mukayese etmek bile çok anlamsız. Ama şunu hep söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri İran'dan ziyade İran coğrafyasını yenemedi. Devleti yenemedi. Bakın, İran'da 3000 yıllık bir devlet geleneği var. Ve o kadimleşmiş, o ana kolonların taşıyıcısı biliyorsunuz Türk İslam sentezi. Ve bu mezhebi mesele çok kaşınarak Türkiye-İran karşı karşıya getirmeye çalışıldı biliyorsunuz ve Sayın Cumhurbaşkanı bizim dinimiz ne Sünnilik ne Şiiliktir dedi. O tuzağa düşmedik. Bizim için önemli olan dedi coğrafyanın selameti ve güvenliğidir dedi. Tabii İran'da bizim çok sorunlarımız oldu. Bize çok yanlışlar yaptılar. O ayrı mesele. Ama bizim için önemli olan oradaki Türklerin de selameti, oradaki halkın selameti, coğrafyanın güvenliği. Amerika Birleşik Devletleri açısından baktığımızda savaşı işgalle sonlandıramadı, devleti yıkamadı, bölemedi, parçalayamadı. Amerika'nın buna ihtiyacı var mıydı? Bence yok. Kim onu istedi daha çok? İsrail istedi. O zaman kaybeden İsrail. İsrail ve tabii ki onun katliamcı siyasetçisi, başbakanları Netanyahu ve onun avaneleri. Dolayısıyla bu noktada İsrail'in çok şiddetli bir hayal kırıklığı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Hocam, anlaşmadaki 7. maddede Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a karşı ekonomik yaptırımlarının kaldırılmasıyla ilgili de bir madde var ama bununla ilgili bir zaman verilmemiş. Ne zaman olacağı belli değil. Sizce bu bir gün gerçekten olacak mı yoksa tamamen bir oyalama için mi konulmuş bir madde İran'a? Şimdi burada kısmi olarak bence bir yaptırımların hafifletilmesi
söz konusu oluyor ama tam olarak hepsini kaldırdık artık işte dünyayla ticaret yapın para kazanın demezler. Çünkü tarafların daha birbirlerine güvenleri yok. Yani İran da bence bu sözlere güvenmez. Amerika Birleşik Devletleri de işte bu yaptırımları kaldırırsak İran'da işte nükleer silah üretmez, tırnak içerisinde işte daha uzun menzilli balistik füzeler üretmez demez. Dolayısıyla bunu bence bir pansuman tedbiri olarak, bir rahatlatıcı söylem olarak ifade ediyorlar ama hiçbir şey de yapmayacaklar değil bu. Bir şeyler olacak. Ama belli noktaya kadar rahatlatıcı, memnun edici ama tam olarak dünya sistemine, işte ticaretine entegre olacak bir şekilde olmasını istemezler. Çünkü Rusya ve Çin, özellikle biliyorsunuz İran'la stratejik ortaklık içerisindeler. Bu İran ve Suriye ve hani şunu dersiniz belki acaba Amerika bu şekilde İran'ı kendi safına çekebilir mi? Bu çok zor. Yani şöyle söyleyeyim, bir kere de rejim buna müsaade etmez. Çin ve Rusya zaten biliyorsunuz uzun yıllardan beri destek veriyor ve o dönüşüm çok radikal bir kırılmaya sebebiyet verir. Amerika bence böyle bir hülya içerisinde değil, böyle bir hayali de yok. Dolayısıyla bir kısım rahatlatma tedbirleri ama sonrasında yine kontrollü, ihtiyatlı bir süreç bizi bekliyor. Hocam bir de 9. maddede şöyle bir detay var aslında. İki ülke de süreç boyunca konumunu koruyacak. Şimdi İran ve Amerika neyi koruyorlar? Tam olarak nasıl bir tavırda olacaklar bu süreç boyunca? Ya da gerçekten konumları aynı kalacak mı? Şimdi bu ateşkes konumlarını koruyacaklar, korumaya çalışacaklar en azından. Şimdi Amerika farkındaysanız ben kaybettim demedi. İran da ben kaybettim demedi. Amerika ben kazandım dedi. İstediğimi aldım aslında demeye getirdi. İran'da hayır sen kazanmadın ben kazandım dedi. Çünkü sen beni yıkamadın dedi. Ben senin gelip de kıyılarını vuracak halim de yok. Senin ülkeni işgal edecek durumum da yok. Ama sen beni işgal edemedin, sen beni yıkamadın dedi. Şimdi dolayısıyla Donald Trump da nerede duracağını biliyor. İran da nerede duracağını biliyor. Şimdi iki taraf da bu pozisyonu muhafaza edecek. Çünkü iç siyasetleri bakımından, tabanları bakımından da önemli. Çok fazla geri adım atarlarsa bu tavizi getireceği bir süreci başlatır. İleri giderlerse yani saldırı pozisyonu yeniden geçerlerse bu sefer zayiat da daha da artacak. İkisi açısından da bahsediyorum. Yani işte Amerika Birleşik Devletleri'nin attığı milyon dolarlık füzeye karşı İran birkaç yüz bin dolarlık füzeyle karşılık veriyor. Yani savaşın maliyeti taraflar açısından da çok orantısız. Dolayısıyla Amerika da bu artık maliyeti karşılamak istemiyor. Çünkü enflasyon aldı başını gitti, petrol fiyatları arttı ve artık ciddi bir şekilde eyaletlerin genelinde kendi partisinin birinci çıktığı eyaletlerde bile Donald Trump'a karşı tepki var. Kendi partisinden bile tepki var. Dolayısıyla artık taraflar şöyle kendi pozisyonlarını, kendi cephelerini, manevra sahalarını korumak üzere şu anda olduğu yerde kalacaktır diye düşünüyorum. Hocam bir de son olarak İran'ın bölgedeki etkisi azalacak mı sizce? Yani bu anlaşma bir noktada İran'a negatif olarak dönme ihtimali var mı acaba? Yani şöyle bence İran'a negatif dönmez ama ekonomik tedbirler önemli. Yani ekonomik bir ferahlama bekliyor İranlılar. Çünkü savaş onları birleştirdi. Devletin arkasında durdular. Rejim aleyhtarları bile devletin arkasında durdular. Dolayısıyla ben bu noktada İran'ın etkisinin olumlu manada yükselmesini diliyorum. Ve ben özellikle İran içerisindeki Türk lobisinin etkisinin, gücünün ve Pezeşkiyan başta olmak üzere siyasetçilerin de önemini anlamamız gerektiğini düşünüyorum ve eğer ki içeride işte siz Perssiniz, siz Türksünüz, siz şöylesiniz gibi ayrım olmazsa bir bütün olarak İran'da bir birlik oluşursa o zaman hem olumlu şekilde yani mezhepçi böyle İslam'ı bölecek şekilde değil bütünleyici, kucaklayıcı bir vahdet bilinciyle bence bölgeye çok önemli olumlu yansıması olacak diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum hocam değerli katkılarınız için. Son olarak da seyircilerimize kanalımıza abone olma yönündeki çağrımızı tekrar yenilemek istiyorum. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim.